Og við byrjum á barnastjörnunni í hópnum. Hún heitir Helena Eyjólfsdóttir og söng sitt fyrsta lag inn á plötu þegar hún var 11 ára gömul. Helena. Bæinn fljótt Þar berast hús að milli burðu skjótt Í hverju horfi kvísla var á kvöldin Og oft í leiði bak við glugga tjöldin Því eins og farnum flýgur yfir sæ Og fjaska koman hér í þennan bæ Og meyjar syngja sér hver dag Svo glaðar þennan brak Enginn eins og þú, Bella mín Ég hér romantík sem að ég finnst einkenna marga þessa texta og þessi lög sem var verið að syngja á svona já, hvað var sem þínum yngri árum það nú kannski tóma villis að vera að segja það Er þetta að koma aftur? Já, veistu það, ég held það sem betur fer á tímabili fannst mér músíkinni fara aftur þannig að það vantaði romantíkinni hjá mér en ég held þú sé að koma aftur Þú ert búin að fylgjast með þú ert búin að vera með í hvað? Bráðum 30 já. Það er langur ferill á Íslandi á svona litlu markað eins og við segjum Ertu þreytt á að syngja stundum? Nei, ég það ekki Nei. Ég ger ekki það mikið af því það er alltaf gaman Já, og þetta svona heftir þið ekki neitt Nei, alls ekki Þessi þáttur var tölverðan tíma í undirbúningi og við þóttumst ákæðlega heppin hér er okkur tókst að ná þessum hópi saman hafið þú hitt þessar konum sem að hér komum fram í kvöld fæstar við það ég söng með Ingibjörgu Þorbjörg sem bad þá söng ég með henni eitt lagan og plötu, klukknarhljó og ég var þar í badnakórnum og eins hafði ég sungið með Sigrúnu Jónsdóttur bakrættir á plötu með Ragnari Bjarnasinni og Ómari Ragnarsinni en hinar hafði ég aldrei hitt á þessu Ég fylgst með þeim náttúrulega og hlusta á þeirra lögum. Óskaplega gaman að hitta þeir. Alveg, óskaplega gaman. Var hefur séð það á æfingum og svona undirbúninga því hefði skemmt ykkur konunglega? Já, þetta er bara strax orðin mjög góður hópur. Það er ljómandi alveg.